Аиԥылара аарту Аԥсны аусзуҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Роман Качараа иҳәеит, иназыцҵо ахәԥса ашәахтә азы азакәан аусзуҩцәа анырра шырнаҭаз, имаҷым иадыркыз анаплакқәагьы. Иахьатәи ҳаиԥылара хықәкыс иамоу зегьы ргәаанагарақәа реилкаароуп. Аусзуҩцәа реиԥш ачынуаагьы ргәаанагарақәа ҳаҳар ҳҭахуп. Иарбан мҩоу иахьа иазылаҳхуа ари азҵаара аӡбаразы ҳәа азгәеиҭеит Качараа. Иара иажәақәа рыла, ҩышықәса раԥхьа ирыдыркылаз ари азакәан аус амуӡеит, аҳәынҭқарра ззыԥшыз ацхыраара маиуит, еиҳаракгьы иназыцҵо ахәԥса ашәахтә анырра рнаҭеит аалыҵ аазхәо ауааԥсыра, иҳәеит иара. Аиԥылара иалахәыз Жәлар Реизара адепутат Натали Смырԥҳа апарламент аҿы еиҿкаау акомиссиа анапхгара азылуеит. Ҳара ҳхықәкы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалареи аҳәынҭқарреи абизнесуааи еицырзыфеидоу амҩа азылхра ауп. Уи анаҩс ҳалацәажәароуп ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы ареформа ҿыц алагалара, аха уи даҽа зҵаароуп, лҳәеит Натали Смырԥҳа. Аиԥылара иалахәыз аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иҳәеит, аҳәынҭқарра аганахьала ишазыхиам ари азакәан зынӡаск аԥыхра. Иҳаҳарц ҳҭахуп, иарбан механизму иҳадыжәгало анаҩс уи азакәан апроект арҽеирақәа алагаларазы, иҳәеит Лышәба. Аиԥылара иалахәыз аусҭкылаҩцәа ирҳәон, иахьатәи аамҭазы иназыцҵо ахәԥса ашәахтә азы ирыдкылаз азакәан инаҷыдангьы русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа шмаҷым. Абри НДС, убриара, ҳара абас ҳгәаанагара ҟалеит, абри НДС цәырҳгара абри абиуџьет иазымхо аус убри ала иҳаӡбоит ҳәа. Ганкахала ишыӡбазар ҟалоит, аха ари абизнеси аҳәынҭқарреи абизнеси еидҳәалазароуп, аӡәаӡәа еицеицхрааны аилкаара бжьазароуп. Аҳәынҭқарра изыҳәан ибзиан, абизнес изыҳәан ицәгьара ауӡом. Абизнес дыбзиаханы аҳәынҭқарра ҳара иаҳҳәаӡом, иҳамшап, имшароуп ҳәа. Абаланс ҟаҵатәуп, абаланс. Абизнес ауаагьы рзыҳәангьы ибзиахо, аҳәынҭқарра азыҳәангьы ибзиахо, убри абаланс ҳара иаҳзыҟамҵеит. Абри азакәан ақәныҟәара даара ицәгьахо иалагеит. Избанзар, ахаршә шәаны, ус еиҿкааны имҩаԥугартә еиԥш, аҭагылазаашьа цәгьахеит. Абизнес-план змоу аӡы ааҟәырлара иаҿуп хәыҷы-хәыҷла. Убри аҟнытә, хәыҷӡак ҩышықәса инареиҳаны аиҿагылара ҳауит. Аҳәынҭқарреи, аҳәынҭқарра мчқәеи ҳареи, избанзар, ацхыраара ҳҭахуп, аекономикатә климат ишымҩаԥгатәу ӡбатәуп абри аус. Аиԥылараҿ иқәгылоз ирҳәон, иахьатәи аамҭазы иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә 10%-к шыршәо, уи дара рзы ишырацәоу. Жәалагалан ирҳәеит, 5%-к рҟынӡа иларҟәызар, аҳәынҭқарра иаланагало ашәахтәгьы еиҳа ишырацәахо. Аусҭкылаҩцәа ирҳәон, раԥхьа иргылан дара ршьапы иқәгылароуп, анаҩсоуп аҳәынҭқаррагьы ианацхраауа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.